Sataong mengabe sapu soni hilala bulan nang doho taong nungabe di boloso berando akan namasa di bagasata Mabahin songon si palas roham marhite pesta pertangiyangani ala denggani pambahinanmu manoguhani tu dalam nasito marohami ale yaman majalo nasana bina henamiyon kunang maida sian bergana tumbering maharoro manion marsadaro hamanangian kokong sayoras jalahi pasong boy maniroi sude pino parmo mauliate mata doktu Tuhani Agustina Rona Uling Borus Banggaul Budi di Maho di bagasan Goar di bata amat
Do di bagasan gor enak na Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan gor di todi porbadia. Amin. Sadi ramoti Tuhan ke batama hodi habobongot mon. Tu bagasan harajaon di debata. Hot rodi saleleng di delinna. Amin. kurang jagarna paguring sepanganon tumido ka na tora amang matagdag kami ada pamu dengan tubunani pagsarituan nami pinaparipu sabak amang tong dosong kadang setuju lo anakku asa habang malalian tiba tusak katong horos mahami na malalian pas maham na mamangatong Sarap kita ujung-ujung kegaruan ujungnya pernyataan musuh Uyo warna misalkan masarnya dua asa apa nih betul-betul asa asli Jepang kalau bilang ngerawatnya itu susah gitu yang menjadi kesimpulan kami pada itu
segera menasunya. Berarti di batas jawaban kita kami memberikan Tuhan Yesus Kristus. Mau diate dengan puji-pujian di pasal romanami itu rubah oleh Tuhan. Waktu lalu kami pada menyambut kami di bagasan sedari di narap kami memuji pasangan warna siapa gas corong nagaria. Wasmaru dari Tuhan di nama jalo Batidium nagaria yang aku dikuriam marhitihun kuriami sepok. Karena memang hidup kami doakan oleh Tuhan. Dan nanti nalong mehom mulia manami doa tinanam. Baik mengenai Tuhan kita bernasih itu kurma bulan tujuh bulan nyari. Jangan keluar nak pinasahat mudi juga sebelumnya Tuhan. Jadi keluar si bayi itu keluar si bajujuan keluar nauli tujuh bulan nyari. Sosok dia Tuhan na dua nasida. Ketemu masyarakat kami. Sahona mangaramo di nasida, patungan di nasida lian omo kelas ngeroba. Sadong pakyong nasida Tuhan babar buru-buru yang anak pun nabi nabi hombi di tengah-tengah nasida. Sosok kita kasupo Tuhan milik Tuhan di si dua Tuhan dia nak kurang sehat di bagas setikyo. Tuhan dotong pasakatong nami milik Tuhan. Sahona macam apa matang nasida. Dia marhiting obat nabi nanak nasida Tuhan. Gabi mata persai Indonesia perdagangan nasida tuhipasna tugacamna umurna 72 nyariok atong di barpungan nami di bagasan tiga Tuhan di patung pasutong nami do si pangano do si mumong cumulo pasu-pasu may Tuhan asa upanga kami makorhon gugunay baru di pamatang nami launang dahon na kasugon nami marlaw dosa Tuhan oleh Tuhan di perdagangan nami cumulo kurasi may Tuhan asa tamahami dia rupan mengasahun kurnia nakmu Tuhan Yesus Kristus martamiya kami dulu amin. Kau magyami na daw Kristo usong ni Pedro na sibanganon na dinuwi di patupahami di para Kristo kasmaron ibadan di maron kapinungan sedapok masuk lulus kedua kasabut punya tinokama kolang-kolang pengaruh na untuk sesendiri dari sepengan nah takar dia tuh ada istiqor berarti utama mengakui pasal sebutin Dekke mo ci so, dekke do jaman ini jaman be. Jagal dekke jaman. Babu ne tulo. Bisa kita sorong dili. Orang apa? Apalagi naman beto plastik eh. Gawa. Boleh pamati ro. Pero kapak ni beto. Ala na siringan. Wala sa kanila ang napilay sa wala yung buat video. At besta sa kanila. Arak kaya buti. Pero sa TV yang ido napataros ng galing eh. Amang songo lima nakani songo sa isipangan nung asisada sa dihana. Jala sukup amang nung atakas subigihan. Jadi mula tama tutuli duhata ima di ulat ta sadarion ulon silas ni raw harote. Jadi mula tama tutu ima di nama mangalap majalo padidion siap bagas ni huriatai ima si Delpi majalo padidion siap tongani huriai marhite na posoni di pata maulate matutu di Tuhan saya di pas-pas Tuhan may bana saya sigat jangur may matutu saya burun haseamon bui pangihutan bui nang mangihut ido tutu dihamu amang dunga tutu di bek kamu sok kita lain di tetangga muna ima dihita nasa upu tadaro tutu
na anong si Camau di tangan muna amang di pasu-pasu Tuhan bui hita rap marpungu rapak kita disong ima na masyara na kanya majal perdiyud ima pahupon di pasu-pasu Tuhan matutu suang songoni manakani na sada dinepak dua ho na mahapi ima na marulang tahu ko ama naung 70 tahun mahapi ho sonari amang 70 tabas yani burus na may ho amang ay 70 tahun do umur di pasak Tuhan molo tabas yani burus na madiho alai dihita hata batak halak batak saya napilin sa umatua do si Payota manang songo dia pe nasobui do di panedoro hatta sampai tubuh limut di tanggurumi alai mau date madi Tuhan mana saya umurmu jadi si tua-tua madonok asada kani hari-hari main-main tanggo pinang itu di sidilpi nang majalo padidiyon sa bagas joron itu hatai tu sojadi madiho stok kama panahik na itu emma tutu jadi sok-songon itu nang diho aman opung sidil di somaho marulak tao le ate matutu di Tuhan asa sok katali pangidoan matutudohon asa naburon ma tano-tano rangking masih ranggoma tumbadat tapi emang pada udao atau diterima masih gonggong matutu mau lihat mah pasahat soalnya masuk hata janau hatau hata ada emak ay kita amang sud do diak kay na namin sa loob na di sila saut ni si panganom nong sinotun ni damang dibagasan tikyon sa gabi may sa horas di tabatu hatama di nga muna di kagabi na niula tusuro na pinapahanam muna tutaba na kapangaban ni pasaryan jala tuhuras na mahamu nasa bona niya sa huton paso-paso nito hatta tutukaro jala sila sukupin ng mga takas tinangihon pinangihud disukun ni amaniban na parchulo ima dinamajalo padidiyon na badia sa bagas joro nito hatta di bagas sa tikyon marhite na posor jala di babuadamang nakaningan los ulang tahun ni si Dilpi dohot ulang tahun ni Opungna di baga sa Sadaryo ima di tanggal 10 si Dilpi seorang tutong-atongan ni Portibion Gok Libana marumuh 3 tahun 5 tahun jala di Opungna di Ulipe Gok 70 tahun 5 hari pas Sadaryo di selani perjulma jauh hata ni padidion pasahat Tuhan muna di si Delphi goar si pajauh-jauh may goar si paheteon goar anak nabisu anak napesta pasu-pasuan itu hatta jala si Purmagoda ultong pura-pura di bagasa tikyo jala ulang tahun di mana Gok 5 tahun di tanggal 10 sia di bulan Walwon di pas-pas Tuhan tamay bana tukang sipur-sipur ke orang anak Nabi so jala saur matua tutuking araw pasal-pasal ni Tuhan naulo mangihut naulo pangihutan tutuking araw pasal-pasal ni Tuhan suang-songonima daka popo namin na toras ni pagputaw di baga sa tikyo tukang araw di pasal-pasal tama di tabay tuhata bisu dia muna di tabay di mata kapangabahan di pasarian asa buin yon
si dilipi boru lubang galon gabe marsikulan na tipu at napistan paso-paso ito mata horas mahamuna sa luhuna horas ma nang natinggal di hutan molo tungarong dope na sa tuwan anak marhite pungota di bagas sa darion di paso-paso hata ma tubuan anak mana samarana tuwa boru ma naso marboru titikin ng ro paso-paso nata di damang di bagas sa tekyon di bagas sa damang ang sahatan ni namati mo sinhonon habang masinuburo songgo tupea-pea malumasay sa pamatang mo paso-paso na tanggal sa ributo ko piyo so dihlalaw to karo marhite ulang tahun na pinatupam di bagas sa salaryon tanggal may marhite pangiduwanta to tuwanta paringgab basay ang sasehat to ibaso so na ibasa mo mulak siya po na positon to pangarto at karo asa hatan di padidiyo mo sinahonok ko asa bita mo narumis ako niyo po na sumurok dulo na pulbatu di hamu aka paupo namin titapan ni paupon di paso-paso tuhata matukang aro tuwa na ris burtorok dong amuna maya tong saur matua madudu ang sataki majalwalang galing kang jalagarege di sidel pitugaro saya anak partahay uluwalang muna iba na jala buru muna para mas na maduma jala pareme di damang di bagai hati kau dinanggo umurmu 70 tahun 5 ari saur matua mo sa to na namar din marno asa hata pangidua dohono to mata lewata asa ador haruk kamay tanggo tumagilobo ador hatiti tanggo tumaguhorbo saur matua manawang do parumatu kang ro patugu tu pahopu jala saha matatong tu namar nini marnono matutu songoni mahata siak kami mulutong songot dia pinakaning na binuan ni inang gudang parbeper pirma poki bahul-bahul pasala pirma tadi muna lululunga nang panamota sidabuti mahami kami amang do akayak kang bor sa luna kami puno perdo kung kapalo mauli pa sa otik na binuan nami bahaulo kamu mayate lima kata nami basay dia tuwa mapadamumur diamang dinambok itu punikaw do ipahopuan na kaninan 5 tahun, saya anak Nabi Sulaiman anak songon nirot niya tetua songon tubuh na songon bago si tubuh bago so ini saya olo may mana boru tu solo ni kuma saya lang pistar may mana tapi tua mabisi gogo doho si burni goda dadi dia mau lihat ma di sudai nak kaninga ipasa kamatawe akas panganong natapangani mauliate ma patangungur mamang duhot kita sa luna mauliate ma Maulana tuhata didingkan di basana natotong mangaramuti hita boy marsaur hita di bagasan hahipason saha tutityon tarlumuri ma ima diari nauli ari nadingganon di nama jalo kadidion nabadia pahobunta sien bagas joroni tuhata laus uduk muse ima dinaung boho marumur 70 tahun opungna jadi barjoloma hulok kami hata tu pahobunta di pahobuk dinang majalo padidion nabadia marhite na poson itu hata anggiat matutu di pasu-pasu Tuhan dilehon hahipasong dilehon akagugu tulibana asagawi anak nabisuk anak nabis taribana tuaguka ari namang ikut jala ditangyang nami siat tulang muna tontong hubuk kami asa tuhipasna ibana tuhorasna asa marhitei markaba akalas niroha di tonga-tonga ni hita sa luhutna lumubi ma di tonga-tonga ni keluarga ni nami di harama na mga ramoti huhut mamasuk-masuk ibana jala di nami dohonon nami ma
di hari naudion di nangboho lai marumur 70 tahun hari tele 70 tahun nunga sada umur naga Jambi molo dinuengon kompar tuhatan itu hata ika ni 70 tahun do bisiani hangaduton nama naro ninna jadi molo pe pas didikion nuaing keadaan ni laiku kurang sehat alai bos maruham di debata pasaha dirim tu debata dang adong nasotar patupa ibana sedangkan namate boy di bangudu jadi molo di bagasan uduk debok seret ni roha dolai nami pos maruhata di debata na pasu-pasuan nama amu dilibas nama amuna lawan mengiring-iring akka pahot tahun akka bereon akka buruon dalam tu sehat na mahamuna posto rohanami disi di Batama tabahin pangaluwata laos ima dilay di iboto ng bereso di Pahokpo molope ala tinggal di hutong kami alay tongdo kami hula-hula mo mungkin siang hula-hula au sugara kami nang disomang na di lubog karyara tang pola doon alay tilas ni rohanami dalam artang yang tutuhan kaparding gabasay huwag kami do paropa di Pahokpo ipauputon dalam artang yang asa tulang ipas na ibana tu ibu magulang ibana baka ari namang ibu jala suang songonima nang dilaitku di nangboho marumur 70 tahun sungod dia kalau dalam dinang yang dihulay laboy hubasahat kami las maruhamuna Tuhan tamana mangaramoti horas samuna horas kami hula-hula muna ala ini sama kasjulu asalam tuhipasna bahite pasu-pasu itu hatta di hamuna lain nami iboto nami molope hubuat kami kasat kami ulos tuhamu dalam tamartaniyang di tubuhat tadi bata asa disahapon pasu-pasu daw di pasu-pasu naringgani tuhamuna dilehok dihamuna hahipason sada si basa-basa donakin munga marumur hamu 70 tahun alai ima batikian songgok sahi tu laiku jala marhidai malay tangian nami tu hibas nama laiku tu horasna tujulan nyarion unang berek kamu nilai di uloson alai tangian nami ma madongani hamu tutuhani manga adiga pe Buksipun ulo tau disakapi rohamuna muda tu tanda parserahani di Batama nama ngaramoti hamuna di Batama nama dongani hamuna lam tuhibas nama hamuna pasu-pasu jadi ipe songoni pelae nabu jaham rupasat tami tu hamna lasma rohamuna aido ala nilas ni roha doi nang bohong umurmu 70 tahun jadi selima di Pahokpo ya Bung ya ini ulos minta berkat kepada Tuhan untuk diridhoi semoga kedepannya menjadi anak yang baik ya sehat-sehat selalu jadi kami serahkan ulos ini semoga makin sehat dilindungi Tuhan ya Bung ya oke. Jadi bukan nabi mah dalam pangidoan tujuan tabah negara saya asa bintang rilis mainna opus rock di dulu na purga dua di komparan nilaiku si tubuhan anak rilisma buru torok dengan muda saratu nasaroka dua asa pinatiko kujur mainna di julu tabian mana natu dia peha mangalaka terlumu biaka berenami setotong ma dapotan parsaudian saat suluma saat itu gutuan tohoma dirotang di bulan liling ma lek kumangulu ibotok kunang sonya kaberenami saluhuna saha tupar horasan saha matupang gabian totong diramo di Tuhan semulima lahu pasata nilai
di Batama nanggohi pasu-pasu. Malate tulang. Terima kasih pertama sekali kita mengucapkan syukur kepada Tuhan di mana pada saat ini kita berkumpul di rumah yang berbahagia, rumah Inang. Terima kasih juga kepada Amang atas kehadirannya, yaitu terpilih Pahopu. Begitu juga Amang ulang tahun pada hari ini tanggal bulan 8 pas umur 70 tahun. Doakan Amang supaya Amang kami ini sehat-sehat, panjang umur. Begitu juga Pak Opu, sekeluarga kami di sini. Kami mohon kepada Amang supaya doakan kami sehat-sehat, dapat rezeki dan hidup damai sejahtera di dalam keluarga kami masing-masing. Begitu juga Amang dan Inang yang kami tinggalkan nanti dari di kampung ini sehat-sehat, panjang umur, murah rezeki, dan kita bisa bersatu kembali dengan damai dan bisa kita berkumpul lagi ke tempat ini nantinya. Apapun yang kesalahan kami yang kami perbuat selama ini, kami mohon maaf. Ya, apa yang ada kami berikan kepada Amang, makanan dan minuman yang kami berikan, kiranya Amang bersenang hati menikmatinya. Hanya itu yang bisa kami berikan Amang dan Inang. Mulai tema. Puji Tuhan, kami mengucap syukur. Kami tiba di kota, do ibu toko, do keluarga ibu toko sudah do pura, di mana naik merayakan hari ulang tahun ke-70. Do muse andiku si Delpi Majalo gua harus terus dituhatkan. Mulai hati mau pas kami boleh sehat tu sudah tahun perjualan mahurokon tuan muna mulai tegodang ada rapita mengarayakan ulang tahun toko langsungnya ke zaman nami ina nami mulai tegodang mulai dong di atas ini mulai teo sudah nami itu rokon nami do mulai masalah semua nami sudah gue kami suka cita logo iwoto perjualan mahurokon itu aku selalu ulang tahun itu panjang umur sehat selalu. Mana colok ini? Kami biasanya nan kami do lemu nasi hide. Ada orang kami tertiarap. Mulai momen-momen tertentu selalu kami rap. Mau lebih di tak tahu, nak di hutan kami hide. Dengan almarhum lemu na. Anak Tuhan pada tanggal 10 bulan 10. Jadi kami bereng anak si nomor 2. Jadi sekarang menghidup mendidik salam menghidup doa muakal laku mungkin doa mu nama sih nama pesta anakku kalau semuanya mau rola jadi ke rumah jadi ada menurut menangannya semuanya mau rola kerja balon jadi wanita kamu sudah kedakku laku asada tidak dulu musim non bereng non mula dong aku berhubung apa tuh kamu memang siapa dulu memang udah pergi ke toko ini berburu gaul maksud tuh asal dong mana urusan kabugas nih tangki jadi tulan kaburu guna buru gaul tercari dong ini susahnya nanti kiwenok pinarak kape tapi burunya halak tang jodoh tua jadi udah ketua udah oh tengah masuk ketua tapi kok kamu bereng non kami memang mungkin di zona nama kami dulu sambul
Hilapa si Warna. Begitu lihat tipak dulu nilai muna. Itu kami disifat kopian setar. Kini betalo pati Dios itu ni Tuhan ni bertanya mama kerja nani nutang gini lo dirpion saya cuma hasil di tak di darat so dengan delay kiri ulang tahun di sini video delay saya bertanya tahun delay akamang akai nang kita campur layon satu malina saya di layon bulan nyaron bertanya mu akamang terbalas kami apa namu yang hatai madaramu asa tusumin na tur di menalode pasok ng mga kerja namin kung binugad bau ng mose among jumpa di hari sadio ina berot tado punta pusoba nang songoy dong saudatak do tulang tak melate mali utuhan di amua kahanggiku robe au sama pribadi anak kotone di hutan rumah itu terdiri di hutan sini. Asal malas aku baju pada kamu akan gitu. Macam tadi asal kamu itu. Dia tu kalau nak pukul, suriun di hutan rumah itu. Asal melak baju hidup. Nomor dua tulu, nomor dua sauda tulang. Apa nomor tulang nomor sendiri dulu ah. Alarang magdang di kokot tulang, mga sauro di kokot lakin. Ayun. Jadi tamyang mahinda. Asay pas sila. Sulit kagalit tanay bakal to, de ko pasungit. Ba, saya dapat makanan ni nuot pa ba na sinarahan. Oras man di ko na pasungit. Oras man ang dihuda. Amin. Ali Jehovah di bata amanami parholong rohan na sumuro. Hupuji hubasangap pame maho didenggan ni basam. Dohot holongmu na mangaramoti hami saha tuarion. Lumobi ma di nadilehoko tuhame partikian nauli partikian nadenggan. Di nabajupa hame aka namar siya holongan namar hahamaranggi namar buru ng songoni namar hula-hula ng mardongas sa huta dirajumi rohanami duali Tuhan jalahu halasok kami dengan dibasami ima diarion dinamad jalo padidion nabadia pahupunami naro siya tano parserahani jala nunga simpulia ni Tuhan di bagasan dami doho las ni roha na siya koy paso-paso ma yanakon pahupui asa ibur magudang pargugoy iba na gawya na nahasaya dia lupan nami lumobi dia lupan mo suang songonima di natoras na sayhoma ali Tuhan na marguguhin na sida, mamaso-maso na sida. Asa tumboy, mangajari, mangurus manugunugo yan ako ni tudadalomo ni Roham. Asa marsanga po ali Tuhan, diari-ari ngulungin na sida. Suang songonima nang dilayo nami. Dinaong marumur na sida, 70 taon, 5 ari naong salpuin. Di bagasan sa darion marlas ni Roham mahami tutu. Mangido tuasi ni Roham. Asaho na mamasumasu ibana. Di nasonggo parsahiton tu pamatangna. Homa alituhan na marguboy obat na pinakena. Pasu-pasu obatia li Tuhan. Asa tuhipas na lay nami. Asa martaba akalas ni Roha di tonga-tonga ni keluarga na sida. Suang songonima ng iboto namin. Namandungan na sida di narosya tano para serahani. Totong lehon sabar ni Roha. Lehon hademahon. Asa tung dibagasan halabohon na sida. Mangurus-urus lain na ngayon. Marpos ni Roha do kami itu adupamu ali Jehovah parholong roh na sumuro. Sudui do bui di patupaho. Sedangkan jolma naung mate bui di panguluho. Ima pos ni Roha nami itu adupamu
na pasu-pasuhon mulai namion asa di bagasan hisar ni pamatang ibana tua ka ari si bulusona masay gudangdo ali Tuhan akan nasinakapan ni roha ni nasida posdo roha namin hodo pangaluluan namin manang na adiga pedisakapi roha ni nasida borha siya po napasok ito tutano parsirahani saya pasu-pasu sa dahut nasida asa totong dibagasan hahipason doho hiras ni roha lehon akan narikoti patiur akapasarian di nasida asa tumbuhi nasida manguluti hari-hari ni gulung nasida di bagasan asi dohot lomo ni roha suwang-suwang ni mahami sa luhut na nagumo di inganan noon say pasu-pasu kami ali Tuhan lehon hahipason lehon gugu di kami asa tumbuhi kami mangulahon akan narikoti tuari na mangihud di bagasan hisar ni pamatang dohot las ni roha jalabuy hulu di kami ari-ari ni guru namin alay naubalga ali Tuhan upang ilo kami maasin ni rohami asa pasu-pasu kami sa luhut na asa di bagasan untuk doho seret ni roha kami dinalaho mangulahon ulahon narikoti lumobi ma dinamamuji pasangan warmo dirajumi roha nami do di perjalanan ni ulu nami natotong do kami dosa alai pardingga basa jala parholong ni roha doho alianang na basa uras sami siya dosa pangalasan nami asa tama jala badia kami jalo pamu marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami maliate maliho amin asli rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran nito di berbadia ma na mangaramoti hita saluhut na amin. Say hi.
Asih maruhan itu asih panjang rumah batua. Jalan si terok pinopan. Akan setuan anak setibu matuan anak. Mana tu mati dulu anak doh boru ma boru ibu tokku. Nah tadi dia kali. Naso rapotan rokap, rapotan rokap. Mana tu? Saya kau makan dari luar. Jepang nganduswan. Tuari nama gitu. Akan dari bersekolah anak kayu tokku anakku. Nadalu anakku. Awakku awakku saya ibar bisu itu ham akan au me ibu-ibu magola pas-pasun nama terima saya sarung tua do inang tua asa berengommu pangabahan ni paparammo tuari namanya itu melusong kami nak au sewarwahon nak kaningan ay sugari sohonon asaro tang solok kita alang-alang masuk kan tangan dong asara tuh kan ay sugari alok kiasian mubaka nasugutan kami bedak ko na naroon dua turon na nung kapala tukomu alay di pa iya tukuhanin matuho tukom parsaharaw doho akan seterok ni pinagparda nagpumpera hors mahami na tinggal di huta hors mahamu na totong di pangarat tuan kada ako akan iluamu jupang akan nusuannya kami na parmuda amang da di bagasat tuamat teribata ibu luta sederio situ anak ibana situ boru asado totong malas di roa kita pas-pasul na teribata sa tibumay dainang tuan anak do boru tuari naman ton do abakuda saya ka nabotan na kanabisu sa luhuna paparata tuan namang ito. Ito, bang nakailiya bihamu na mga ratuwi sa liwat taliwatama na mga rorot tamuna sa luhuna. Horas mahamu na sa luhuna, horas manakami akan natinggal di huda. Akan magtua, abakku, doakan aku melatih.
si Titio, los kaguma, tuha sa hatan.